Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík januwari 2021. Aññí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé e zobana soledde ibát insánottú na kaidar zorurot, na dosturor. E zobana soledde ibát insánottú na kaidar zorurot, na honó dosturor. Sirif zorurot kiyór? Faidar. Sirif zorurot óiye dé faidar. Na kaida decóttar hásilotor, na honó dostur duniyai solasolor. Sirif faidar zorurot. Tóile zar zar faida tete gorér, Mog koum ódin bicí afsus goríbou, Borma koum, zedin añára zina cúru gorim, añára zedin niki dase añára duniyair mazé solibólla kucíc goríyum. Yade añára de bana aijjó de solibólla kucíc gorí nofarir. Añára kiyólla kucíc gorídde? Añára solar rastar uore uçíbolla kucíc gorídde. Aijjó eçe no uçí, bicí dure, solar rasta loot faitó bicí dure. Añára ódin bicí Mog koum de asé, Borma koum, ódin bicí perecan óibo. Hondin? Zedin niki añára solibólla rasta fai zaiyum boi. Añára uggúa zindigi guzara goríbolla súliyot ói zaibou goi. Hédin bicí tará afsus goríbou. Etodin no. Hér bútore ekkán cis suk dehá. Coktor mazé Ucalain hoódde 2019 Julai 2 taríkka dóri 5 taríkka maijjé taré. Uggúa militari saiggorónge. 2019 Julai 2 taríkka dóri 5 taríkka maijjé taré. Tóile héndila híba maijjé dé ítare dóijje dé héçe suk dehá gobá ókkol asé enkor, lekin esbat no. Gobá, gobá hoóde híbare saiggora, boóut dhoilla thoóñca gorá foré, saiggorat asé. Esbat no. Esbat hoódde maijjé dé yíanor fothu. Esbat hoódde ya bídiyo, ya noóile gorom gorom honó sorkarir maincé 10 zoinna 20 zoinna ye deikké dé héndila ekkán kessú silmor. Te esbat no, gobá. Te eçe uggúa thuóijja ye dheikké en hoóra. Taré bóle hailla Bormís telibíconor mazé ekkán yián tuli ainné dé. Héçe uggúa thuóijja itaré dé 2 taríkka dóijje, háñzinna, 2 baze dóijje hoilé bálla, Rosule bañdí aijje raittiya uidda muidda. Toi hé duror mazé bañdíyore uñth gorí félai aijje kiyangor hañsat. Tóile taré de asé dóriyore ite beinna thuóijja, kiyangor thuóijja de asé, fore sóore uçí fottín gaa dúwe. Gaa dúibolla neillé dé eçe thuóijjare serado serado hoi ite hoói fare, uite Ucalain hoódde ite hoói fare dé ki, serado ehón yiántu gaa dúite aibó, aññí ítare hoiyúm. Kiyá ite uite gaa dúwe fottín din, kiyangottú neili fottín. Dehóno, thuóijja bicí buró ói giyói, dheit giyói. Tóile uite ottó gaa dúite aiccé, ite serado serado hoiyére dhaker. Dhaker de yó zettó thuóijja giyé, ítara uñth gorí félai aijje, baden militariye hodune dóriyore ítare, ehón toré guli mari dim, eçé kittá aiccós, ehón guli mari dim bóli taré guli no mare, taré mare fán goríyore berai surai dóri nakor mukót mazé guli bazai, taré uor mikká guli mari de, taré no mare, thuóijja dhoore gaa taa dúiyore goillé goi furai giyé. Fore 2-3 din baade fúnedde, Ucalaingoré de asé dóri niyói, baden Kuladen hálor hañsar mazé faiyé, Hossóippá nodit. Borma ókkole, Mog ókkole de asé namoré boóut nam aijjó firai di no fare. Yíanoré Kaspa nodi hoódde, Hossóippá nodi en hoódde. Rohingya hotár mazé háloré nodi hoó. Te Kaspa nodi en hoór. Toi héçe de asé, Kuladen hálor hañsar mazé taré mora faiyé. Roiyé. Bouwe de asé añár zamair honó hosúr nái en hoiyóre nalis goijjé, nalis or mazé 302 edde 201 loiyóre manúic maijjé de híin loi military loi moddima baindé. Toh uite goittó de ki maijjé de ítara ene uggúa nirohó manúic, honó ocánti sristi goittó de héndilla no, gorif manúic, íte botol totol, botolor meça teça uán yián feça, cóoror mazé bout dhoilla feça. Toi feçai teçai habosor dhal thul feçai ere engori sole de uggúa manúic kobati feça de eriya. Héndilla uggúa manúic dóriyóre mari félai de military. Boumu Zomin Thunge ki hoódde eçé? Hoódde tuáñra Mohammed tara eçé hoódde, honó hoódde saigorong no za, military yó no za, tuáñra hoódde aiccá no, tuáñra zekkán héndilla, de asé, giya bazodde. Boumu Zomin Thunge hoódde aiccá no, tuáñra zekkán ki bazodde, tuáñra Mohammed tara de asé, military re de asé, yián ekkán moddima bazodde. En hoór. Lekin uite de mori giyói. Moddima bazor hoódde uite mori giyói. Tóile héndilla halotor mazé uite de mori giyói. Uite mori giyói, etokkonor mazé ibar bouwe zettor mazé itar beçiye moddima goijjé. Ui military Zomin Thunge hoódde, Boumu Zomin Thunge hoódde eçé honó ekkán héndilla saigorong no za. Lekin duizon gobá asé. Zete botol feça de, botol zeçé bese, hé girós loiyóre dóijje de yá íte deikké. Ar de asé bandiyóre uñth gorí félai aijjé de yála Serado Kiyangor íte deikké. Táiyoré baade údda hoódde ki, hoódde tuáñra héndilla military r uore elzam lagódde. Honó eçé honó saigorong maigorong kiccú no za. Aró ki hoór, hoó tuáñrattú esbat táile tuáñra ano. Esbat ki? Duniyair mazé esbat haré hoóde? Ítara hoódde ki ekkán foto, recording, video, ar honó ekkán héndilla ziyánot ze attú atta luwa za. Ziyánore attú atta luwa za. Híanoré esbat hoóde, uán no mone hoóde yían. 10 zone hoór buli yían esbat no bone. Faijja uddúa hoók goi yían esbat no bone. Yían sáikkot mazé thiki faille failló, thiki no faille no failló. Cek goille híanor mazé manúic cekot mazé thiki faille failló, thiki no faille giló. Yían esbat no bone. Esbator 100 bákor fañs bák bone de. Faijja uddúa hoódde yían. Ziyán niki añára guñça koumor bútore uggúa ehón WhatsAppot sót yían odogón niki hoda awas no fúnor niki, yíanore esbat en hoó. Video no. Guñça koum thíyaye híanore esbat yían buli, yíanore esbat buliyóre buze. Tóile yían esbat no, video, foto, honókkan esbat tákile híanoré hoóde esbat luwa zaibo en hoódde. Boumu Zomin Thunge hoódde no. Íte buli, íte zehót añára ze decór manúic, hé decór sorkar military ye ziín hoó, añárattú hé rulor uore zaiyóre zina sikó. Hé rulor uore zaiyóre zina sika foredde. Héndilla goto Disemboror mazé, Novemboror mazé, Mamrar mazé, Mamrar cóoror uore, Faimorongor Hossofarar héndilla hodún manúic summana, an gorib, beci gorib, ajib gorib hodún, ajib gorib hodún maincóre birisor uore dhan dhan guli mariyóre, lockdown diye buli hoiyóre, lockdownor mazé ka tuáñra baáre duñror en hoiyóre, duwa tinno manúic guli mari mari felaili, birisor uore mariyóre fela diye. Gátetti. Honó moddima goríbolla rasta udda nái. Mogotti ziyán rasta asé, ham nái, esbat nái. Ruáingattí moddima goríbolla rasta udda nái. Hétolla hoóide ki añára zoldittí zoldi zina cíki, añára kóm basé de torika yían hoikká añára cíki, kucíc gorí, faidattá aibó bekkún manúic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.